Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling,
Siemanko, siemanko, witam, witam. Witam serdecznie. O kurde, jakie tu jest sterowanie. Za pani może bym przebrali. Aha, jak się tu biegało, ani nie pamiętam. Dobra, tu to mamy. Tu też to mamy. Okej. Dobra. To nic, zapraszam was. Jak ktoś chce grać, to niech pisze na czacie. Kto by chciał ze mną pyknąć w GTA, serdecznie zapraszam. Ja się tutaj przyłączę na kamerkę live. Oj, dawno nic tu takiego nie było u mnie na kanale. O, dobra. A, faktycznie, dzięki. Dobra, tu niby miały być... Z tego pokoju idzie wleź? A. Aha. Okej. Dobry wieczór, panie Emil. Dobry wieczór. Dobra, to może na dwór wyjdziemy. Ja teraz nie wiem, jak tu, co tu... Kaj tu te nowe misje jakieś miały być. Co to tam miało być? Ja Emil. Masakra 27, co? Czemu ona nie biegnie? No biegnij. Jakieś tu auta miałych. Coś tu chyba jeszcze miałych. No, właśnie tam. Czekajcie, powiedzcie mi. Nie tak, inaczej. Angry. Puttana best. Panowie, a jak się tu ta lista tych... O, nie chcę tak. Sorry, I don't speak it. Powiedzcie mi, jak to było? Żeby tu... Nie, tak nie chcę. A tu jak ich idzie wyciszyć? Teraz nie pamiętam nawet, jak ich idzie wyciszyć. I gdzie tu są te nowe misje? O kurde. Te klatki nas zabiją. Jo, cię kręcę, te klatki nas zabiją. O, makabra. Dobra, no. A gdzie jest reszta?
Gro ktoś? Zobaczymy. Czy ktoś gro? A, Fortnite. Fortnite, nie gro, nie gro. W2. Fortnite. Chłopaki działają w Fortnite. Dobra, to tam im nie przeszkadzamy. Czekajcie, gdzie tu były te nowe wyścigi? Jak się to tam oglądało? Kurna. Online. A może później troszeczkę. Chciał jak to kurde. Znajomy, może ktoś grał. Nikogo nie ma. Później, wiesz, Fortnite będzie później. O ile? Czekajcie. Jak to było? To była mapa, ja. Czekajcie. Witam serdecznie, witam. Listen, Tony Prince again? The Tony Prince? You know me. Mason at 9. Nightclub Prince of Liberty City. Of course you know. Like I said, I need help. I need help pretty badly. Things have turned to shit in my life again. I was launching a brand, a franchise. O, no i co? No i dupa. Nie wiem, co tu robić. Kurde. Musimy się ekipą jakąś zgodać. Ale kurde, te klatki zabijają. Ja cię kręcę. Siemanko, Przemek, siemanko. Co tam słychać? No, próbuję. Chciałem se te nowe jakieś misje tutaj pograć. Ale kurde, już nawet nie wiem, do kogo się tu zgłosić. Musiałbym tam pooglądać. No bo tak, se spróbujemy. Nie tak. Online. Akcje. No, Emil, ale... Szpec 88 Rybnik. Czy mi się to nie mierznie? Ja to rozumiesz, dopiero dzisiaj odpolił. Widzę, że tak nie obserwujesz mojego kanału za fest. Albo czekajcie inaczej. Akcje, dołącz do znajomych. Może tu coś będą grać. Nie, ja sobie tak sobie no otworzę. Prawdopodobnie za chwilę pójdę Meka Indie.
innymi pograć. Tam widzę, że atakują Fest W2. Kurde, no by była ekipa, by my może coś pograli, bo widziałem jak tam na zwiastunach, że są fajne te misje. Ale to może następnym razem coś ogarniemy. Nie ma kiedy, szpec. Czemu nie ma kiedy? Godej sam hopie, jak na spowiedzi. Czemu nie ma kiedy? Co, robota albo co? Czekaj, a jeszcze tu było coś takiego? Nie, to nie jest to. To też nie jest to. A, robota, bajtel, no. Czekajcie, nie. To nie ma to. Kaj, to było to pieroństwo. Nie pamiętam jakie. A, to jest to, ja. A, niech sobie idzie tak. Do której stream? Strumek ci powiem. No, gdzieś do 11 myślę, że 11 coś. 23 coś, o. Miał być dzisiaj o 16, ale jakoś nie wyszło. Szpec. Też mało co dupia na PS. PS4 pyką. Wampir. Ja słyszałem o tej grze, ale tak jakoś... Tak jakoś mnie nie ciągnie. Czekajcie, albo inaczej. Nie tak, tu było menu, nie? Online. Lista gier. Nie. Inaczej. Tak to muszę zrobić. O, dawno nie grał jak w to, może coś tu. Ciekawe, czy ktoś jeszcze grał. Szpec, padłeś tak słabo. Pas, jakie mam gry? No to ci masakra może powiedzieć. Podobne mamy gry. Podobne mam i tam Koda mam i nie tylko. Przemek, jaki filmik mam nagrać? O! Och, ale to idzie, och, jerona.
O pierona, ale to idzie. Ale to idzie. O kurde, ale to idzie. Ale na co żeś się napolął? A na robota. Czekaj, jak go obalić? O Boże. Ty mnie miało do gry dołączyć, nie? Jaka to jest akcja? Nie chcę notowani. Marek, siemanko. Siemanko. A, na ta gra. Wampir. Wampir. Kto ci komentarz wycofał? Czy na pewno ja? Na pewno. Szpec, ja też czekam, wiesz? Też czekam, rozumiesz? I piądze szporuja i będzie grane. Ho. Co się tu dzieje? Zapełniać tam te lobby, bo bych zagrał w jakiego deathmatcha tutaj na moment. I to jest właśnie ta dupa. Kurde, chcesz... Kiedyś nie było problemu, teraz ciężko w coś pograć. Nie wiem, pisze ktoś tu? Słuchaj, no Szpec, nie ma problemu, widzisz. Ja sam zapraszam do gry z widzami. Także... Ja nie widzę żadnego problemu. Trzeba w ogóle te radia wyłączyć. Muszę w ogóle te radia wyłączyć. Już mnie to nerwuje z tymi radiami. Zakład. No. Dobra, na kogoś my tam postawili. Niech będzie. Czy jutro będzie strumyk? Nie wiem.
Że trochę pouciekać. A nie ma tu nikaj broni jakiś. Co to jest za deathmatch? Och Boże. Jasne, ale Kaj, tu Kaj czy Kaj ty to? Czekaj. Kaś mi ten Marku żeś dał zaproszenie. O fuck. O ty. Ciekawe skąd on ten nóż ma. To ktoś musi leżeć widocznie. Ach. Już. Nie no, tu musi leżeć ktoś ten nóż. Tyle wam powiem. Że on tu musi ktoś leżeć. Ach. To... Kaj by to mógł być ten nóż? Trzeba poszukać, kaj ten nóż by mógł być. Tłuk. Na pewno tu jak kuźwałem te sterowanie głupie. Pa, tak kobietę traktują. Jak tu się zaś skokało? Czekajcie. No ale gdzieś tu musi być ten nóż. Nóż, jakoś broń. A to gdzieś ty mi wysłał. Słuchaj, ja ci powiem, tam do znajomych raczej akceptuję, no ale jak ktoś tak zwanie świni,
No to wiesz. Potem takim osobom dziękuję, nie? Gdzie by to mogło być? Taki jakiś nóż czy coś? Tu gościu coś znalazł, ale... Ej, co oni robią? I co to ma być? Czekaj. Co ten Nightbot tu zrobił? Wszystkie ci wiadomości pokasował. Aha, za dużo tych wysłałeś. Gdzie tu może coś być do cholerki? No nie chcę już brzydko gadać. Ja dają, ale wiesz co, na pięści się tak by da. Człowiek normalny. Dupa. Nie no, spokojnie, no że cię jak dużo mokikonów dałaś, to cię potem tam blokują. Kurde, chciałem sobie normalnie postrzelać, dupa blada sobie nie poszczelasz. Jaj. Weź tu być mądry i pisz wiersze. Nie wiem, czy tam chłopaki grają. Aś tu mnie, dobry. A tu, czekaj, to tu. Widzę, że tu grają chłopaki. Nie wiem, czy mają jakąś imprezę, czy coś.
A, no to Chris, łobuzie 1. Kamil, no to cię kurna już sam do imprezy zapraszam. Ja nie wiem, czy ty tam możesz GTA, czy nie możesz. Bo chciałem sobie w GTA pyknąć. Ale chyba zaś będziemy grać w WW2. Co to mam wybrać? I'm gonna check out this fantastic performance art piece later, where a group of people in black onesies take apart an antique typewriter. They eat each piece, defecate it out, and put it back together and type a letter to future generations. Really original stuff you probably wouldn't comprehend. You're on Radio Mirror Park. We're miles ahead of the music industry. Once these bands make it big, it is over. Puga nie ma na konsoli. Chyba PUBG. Ale nie ma chyba. Już. No na Xboxie jest, bo to jest Windows. Microsoft dokładnie, no. To tam jest. No, tak jest Marek. Halo. Dzień dobry, witam czaty. Dobry. Co tam słychać? Co tam słychać? A w porządku? Chciałem sobie tutaj, rozumiesz, w te nowe z GTA pograć, no ale dupa nie pogro sobie. Musiałbym no może bym pograł, ale to no wejdzie mi się to nie dzisiaj raczej. No ale jakoś ekipka z tym, bo tam fajne wyglądało. Nie wiem, czyś oglądał. No nie widziałem go jeszcze. Dość, Musiałbym ogarnąć gierkę, nie? dość takie fajne to tam było. Tak? No, spodobało mi się A to. spoko. No a spoko, no nie, tutaj do jutra ogarnę to. A ty co tam? A po lekku, tak za chwilę do roboty to. Tak? A, jak się fajnie znam, się chyba o czymś świecie. A, dobra. Ja z tego uciekam. Bo tutaj widzę, że... Dobra, no ja uciekam. Nie, no czekaj, bo ty co, będziesz grał na ten. Co? No jak grałem w 2 jakoś się kurwa. No ja właśnie przechodzę na W2, bo... Te? Ta, bo tu jest dupa taką... Aha. No dałeś mecza 2, no to... Jak chcesz. No pykna sobie mecza, bo... Nic, samemu tu No, topie... powiem ci. Samemu to dupa. Samemu gitara nudna, kurwa. Samemu nudzi się, nie wiem. Co ekipę mieć, kurwa, i tyle, no. No... Najlepiej lubię. Oh shit, is that the time? I gotta go. Samemu to Got a tam... meeting at the studio. Chyba, że chcesz Fortnite'a pograć. O nie, już nie chcę Fortnite. Padasz. Powiem ci szczerze, że nie chce mi się. Nie. To możemy 2 mecze zagrać i potem Fortnite'a mecza możemy grać. Ewentualnie. Bo tu się jeden niecierpliwy na Fortnite'a. Kto ci ciągnął? Kto umarł? Kto umarł? Nikt nie umarł. Jak ktoś cię ciągnął, mówisz na Fortnite'a? No tu pisze ten. No to chodźcie, może zagrać. Ale teraz Co, chcesz? Fortnite? No już... Fortnite czy jak? To już nie wiem, ja już zgupiał. No Pisze... to chodź tego, kola na chwilę. No dobra, to czekajcie, płytka i no zmienia. Kiedyś się grało, nie? No
kiedyś to śpiewało. No grało się kiedyś, kurwa. Kiedyś było. O! Kiedyś się gra. Jak to się gadało, kurwa, czekaj, ja wspomnę, bo śmiesznie gadałem to. Co do mnie? Nadek ty kurwa kuchy jesteś dzisiaj, jak jeszcze... Kurwa popiłeś cię dzisiaj, przepraszam. A. Nie, czy... Było. Kiedyś to było. O, i Krzysiu jest. Nie wiem, czy wiesz, że Krzysiu jest. Jeszcze raz, co? A co, ty głuchy jesteś, albo coś, albo popiłeś? A to wiesz, delikatnie dla kurażu, wiesz. A, Dosłownie na palec tak. aha, na parstek. Dobra, co tam, gdzie to? Krzysiu gra? Gdzie on gra? No tam gdzieś gra. No by go szło go. Kurde, już się nie umiem doczekać, aż będzie ten nowy BF i No... Black Ops, bo kurna, te gry to już mnie słabią. Dzisiaj w ogóle... Ale spokój, ja powiem ci szczerze, Nanek, że mi się w ogóle grać nie chce nic, kurwa nic. Nie mam tych chuj gier, ale powiem ci tak, Call of Duty już mi kurwa zbrzydło. BF już mi zbrzydł, kurwa, no i to się na tym kończy, kurwa, online. No. Online, kurwa, jeszcze. No i finish, kurwa. Ale powiedz mi, ile można grać w jedne i te same gry? No. Ale jeszcze wiesz, żeby te gry wciągały. No. Lipa jest, kurwa, cholerna lipa. No, Wiesz co, ja ci powiem tak, nie? Na przykład ten BF, to tam jest za mało ludzi, nie? Tam powinien być na jednym tym serwerze, na jednej tej mapce, tak, wiesz co, według mnie to 200 ludzi, 250. A, to było, to spoko. Ale nie na konsoli, no na tym, nie? Na kompie. To są wielkie mapy, Aha. tam kurna, wiesz. No tak. Nie, mnie bardzo wkurzało, że za duża mapa dla mnie była, nie? Ja wolę akcję. Wolę pyk, wiesz, szybko. Znaczy, słyszę, że ja ci powiem, założenie tej gry jest fajne. Bo patrz, bo tam masz na przykład pole bitwy A, B, C, D, nie? No, No i masz te mini drużyny po 5, nie? A, B, C, D, nie? Załóżmy. no. No i wiesz, nawalą się na przykład z C z C i bronią cały czas jednego punktu. Zobaczymy jak to będzie, jak to wszystko wyjdzie tam z tym BF-em, kurwa, kodem. Obejrzymy. Ten się wygodniej rozsiędla. Ja to na koda nowego to od razu, kurde, biorę. 2000 punktów na paczki, kurde. Muszę coś dropnąć dobrego. Paczki, jakąś broń elegancką. I lecę od początku, kurde. Bo z tym kodem zaspałem trochę, powiem ci. Tego koda kupiłem 2 miesiące po premierze chyba. Się nie mylę. A to nie wiem. Czekają na pana nowe zapasy. No, 2 miesiące Muszą już dalej kupiłem. przesuwać linię frontu. Dołączasz na Mykowski, czy jeszcze nie? Już jest, ale nie wiem, kaś ty je. Dałem ci zaproszenie. O, a mi nie przyszło. Kolego ty mój. Jakiś ty mi? Przyjacielu mój. Twojej żony? Nie. Nie? Mój. Twój? Nie. A? Nie, mój. Tak? Krzysiu nie wbija, chyba zaspał. No coś tam robi, bo już... Czekaj, no. siedzi. Marek pisze mi, kiedyś była taka gra na PS3, nazywała się m.a.g, mag. I tam było 256 graczy, o kurwa.
I to trzymały te serwery? Grał? Marek, dało się w to grać? Czy po prostu był niewypał, ale gra była? A właśnie, Marek, a propos. Tak na przyszłość. Na przyszłość. Bo tutaj coraz rzadziej planuję to robić. Tu masz linka z Twitcha. Także też na Twitchu będzie następnym razem jakiś... Kurde, zaś ta mapa. Nie wiem, czy teraz jakoś opłaca się kupować Co kupować? nowe mapki. Do koda? No, ale to jest drogie teraz. Nie wiem, ile wychodzi na polskie. 50 zł? Ile? No już tak. 50 zł? Czy ile? 50? No to jeszcze tak nie Nie może. wiem ile. No u mnie 13 funtów, nie? Powiem ci tak, kupowałem wszystkie DLC, ale miałem to kupować, ale no nie ma w kim grać. Naprawdę. No na pewno nie ma z No. kim grać, no. Nie, Godek, że mnie zabił, wiesz? Wszyscy na postawce z moich znajomych gramy, nie? No szczególnie my, nie? U nas wszyscy 60 na postawce zł. gramy. No. 6 dych pisze, no to tak wiesz, te 6 dych, ale... Kurno. Tak, wiesz. Jebnie! Tak, no. Eldo, uważaj, tam jest ten pedzio. Okej, coś tam ze snajperki. O ty gnoju. Wiesz, że ja go zapadnę. Kurwa, coś mam. Co się dzieje ze mną, nie wiem. O, już z góry walał tam. Tam u ciebie nawet, chyba tak. Kurna, już byłeś tak blisko jak ja. Ja nie był ciebie nikt tak Blisko. I nie podał twoich zmysłów. Mam już na respie, ale raz mnie utłukał. Aj, utłuk mnie, kurde. O, ale mnie skusił. Kurna, idę inną stroną, bo się robi jak... Nie, środkiem nie, bo to wiesz co. A, idę środkiem. Opie co się wdabał. I obokami chodził, a... Tak, bokami to nie chodź. Kurwa, snajperu jedzie. Dobrze. Ach, kurna, mam tego... Fran... Ken... Czy jak on się to tam Na nazywa? górze są. Ty, ale mnie ścięło grę. Czemu tak? Mnie się nie pytaj. No ja tu ino grom, ja tu ino strumyka prowadzę. Siedzi piesek. O tu ojeju, strzelają do mnie, o. O Boże. Co? Tam we dwóch mnie ściągnęli na respie. O. Idę za tobą, uważaj. Patrz na lewo, patrz na prawo. Dobra, jest tam jest, dobra mam go. Drugi jest, drugi. Kurde. Pierdzielony. A tamte mapki też takie kampiące, czy już lepsze są? Nie, podobnie są najlepsze. Najlepsze z DLC jakie wyszły, wiesz? To jest najlepsze DLC. Które? Te ostatnie? Teraz wyszło, wiesz? Aha.
Kuźwa, no nie szymia z tym gościem, ty. Kiedyś to było fajnie, żeś A, dupa blada. Dalej tak jest, tylko wiesz, musisz wyczuć moment, kurwa. Idzie na respa do nas, kurwa, nie wiem czego odwiedził. Legnie dureń zastrany gdzieś tam, za przeproszeniem. Na respa idzie jak coś. Od twojej. Czekaj, Patrz, i mnie zabił. muszę broń zmienić, bo... Dobra, idź tam, to ja tu idę. Kurde. Ale świnia. Kamperska. No Jezus Maryjko. Tam leć, do tyłu, gościu. No mam ich na respie, mam ich tam. Kurna. Bo za chwilę pójdziemy na zombie grać. Nie no, przestań. Piękna broń. Czemu? Opie, by ci się podobało. Eldo, przeżyj to. Przeżyj Nie, to kurde, sam. Granatem mnie okuszył. No to też mu tam granata. Proszę, ładnie w łebka. Nie no, i ciśnij, tam ciśnij. Drugi. Kurde, dostał i jeszcze szedł. To jest chore, naprawdę hardcore. Typ dostaje i nie zginie. Pięknie. No ale jak wygramy to jeszcze. Ja. Ach, kurde. Kaś, ty jesteś tam już przeszedł na drugą stronę? Na respie jestem u nich. Pięknie, pięknie, Jerona. Ach, ubił mnie. Ale tam to było piękne. Patrz, trafił mnie. Panowie, ciśniemy dalej, ciśniemy. Nanek, jedzie z nimi. Ale ogłuszył się. Dobra. Zabiłem go. Dalej, snajper tam wali. No już nie damy rady. Kaon wali. Tam przed tobą był. Na schodkach. O ty gnoju. Ale nie, to wiesz co, takich zaraz trzeba by go zgłosić i wywalić, nie? Nie, no tak. O. Kiedy Fortnite? Eldo? No jak? A jak? Obejrzyj jakie wyniki, obejrzyj. Naczelny wrócił i od razu wyniki są, a nie tam. Pasku, później jak zagromy, o ile. Nie, no jeszcze tego można zagrać i będziemy do tego Fornita. No akurat ten to ja się dopiero może będę rozgrzewał. No, trzeba się na kodzie rozgrzeć, wiesz co? Ja. No i wtedy można. Ja bym sobie do tego ustawił celownik. Tak blisko jak ja miałem ciebie. Kurwa, zaśpiewałaś, mi się kręciło? Pierdala. Człowieku. Oj, ci powiem. Kurwa, nie śmiej się, poważnie. Tak nieraz jest, kurwa, coś wejdzie w głowę, kurwa, to... A. A gdzie wąski jest? A, wąski, powiadasz? A nie wiem. Ale się chujowo czuję dzisiaj, no jak ci mówię. Czemu się chują? Co się? Głowa mnie boli, kurwa, coś, nie wiem, chory się robię czy coś.
chory? Przepity. Na pewno. Gdzie przepity, kurwa. Na bank. Wy Ślązaki, kurwa, pijecie, a nie kurwa tam. A ty nie pijesz, nie? Nie. Nie, okej. O, Nie, w życiu. no, ty się brzydzisz wódką. O, brzydę cię mało powiedziane. No. Ty jej nawet nie szanujesz. Czuję mi wstręt. Czuję Tak. mi wstręt, a nie, że się brzydzę, kurwa. Kurcze blade, no. Nie lubię tej drużyny, co tu już gro z nami. Kurwa. Ej, tu... Jezu, granatami walą, ja pierdolę. To jest chore. Ej, nie, Oj, świnio. ja muszę broń zmienić, bo to jest dupa blada. Kurna, tu wszyscy granaty walą. Szybko uciekaj! Dzięki. Nie zdążyłem uciec. Ej, co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Oj, unikłeś. Deda. Dzięki. Sorry. Ku- Kurde, nie wiem co się dzieje, Nanek. Oj, znowu ty. Ja to walę już, wiesz, tak na tej mapie, walę tak odruchowo już walę. O, zabił mnie, no. Ciśniesz, Nanek, ciśniesz. O, A. patrz, myślałem, że to mój. Myślałem, że to mój. Czekaj, ja chyba sobie Na tej wezmę. mapie, powiem ci tak, na tej mapie przydałaby się szybka broń, wiesz? Bardzo szybka broń. Ale i mocno, wiesz? Tak. No, ja na niej gram FTG. Na przykład. FTG na tą mapę jest zajebista. Nie mam STG, mam kaczo zupa. No, to też jest dobra, ale ja bym polecił ci FTG, wiesz? Na tą mapę. Na hardcora w ogóle FTG jest zajebisty, wiesz? Tak ci powiem. O, i znowu sobie go zabiłem. Raz, lecę. Nie, przynajmniej mi, nie? Mi się na hardcore najlepiej gra z STG. Niczym innym nie gram w hardcore, wiesz? Niczym. I porażka. A, rozwaliłem. A ja mu porażka. O, po. Wójciak, jeżeli chodzi o Wow! hardcore. No, tu masz być o tym, kurwa. Wow. Green. Widzę, że na Twitchu aktywni są bardzo 3 osoby. Cieszy mnie to. Ale tu w ogóle musiałby kto zmienić. Ach. No. Tytuł. Kurde, spać mi się znaleźć, naprawdę. Co? Spać mi się przez siebie się chce. Przeze mnie? Co cię nudza? No trochę. Jak no jeszcze. Dobra, dawaj jeszcze jedną i na Fornita pójdziemy. Fornita? No, na Fornita. Na Fornita? Fornita Pink. A na Fornita? Fornita. Czekaj. I'm not so też. Come on baby, let's go. Come on baby. Fornita. No, ludziska. Streama. Czekaj, no. Ludziska, zapraszam was serdecznie na fanpage
post specjalny do was, także wbijajcie. Zaraz sprawdzimy aktywności. Teraz akurat w tym momencie wysyłam tam posta. Czekaj, co tu? Co to jest zaś za mapka? London Docks. Aha. A, nie zabił. Powiem ci, że to mak po ścianę wypalam teraz, wiesz? Ej, a mi się ten obrazek z tego stracił. Ze zrywu. Co jest? A też tak miałem, wiesz? I w ogóle jak miałem tak. Ten. To podejrzewam, że już nie będziesz mi go ustawić, wiesz? Czemu? Bo się nie można go ściągnąć już. Chyba, że miałem zapisane go u siebie. Nie, ja go miał, ja se go sam zrobił, tylko na pistolecie nie mam. Kurwa, ja. No średnowo ustawił. Aj. Oj. A, jakoś nie umiem tym grać. Czym? Nie. No ja powiem ci, tej mapy bardzo już nie lubię, kurwa, nie wiem. Na tej mapie to strasznie wolny jestem, nie wiem. Nie potrafię na nie grać. O, ty świnio! On tam jest na tych skrzynkach. Kole tej. Właśnie mnie wali. Mnie też, ale też go zaraz załatwimy, gościa, kurna. Też tam nie będę pieprzyć z nim. O ty. Jako fajna broń, że od kogoś urwał. Jako kampa. O, no, szpec. Nie, z kruczkiem nie gram. A kruczek gra w ogóle? Ornita. Chyba. Filip, za dużo tych buźków dowoż i cię zablokowało. Ja w ogóle tego Nightbota chyba wywala, bo to dupa. Aha, bo kruczek tak zawsze kampi, a ja już tu kruczka kurna szukam. Filip, powiedz mi, jak tam ta twoja FIFA ukochano? Bo ty nią tam kurde męczysz. Ja już się pogubił, która to już jest część, kto Kaj Grobo. Ale siara! Ale wsiara! Ale siara! No wiem! Teraz jak się zorientował kapłach, co ja powiedział. Filip przecież w PS-a gro. Eldo, uważaj, bo zaś ten gościu tam jest u góry. Nie wiem. Nie wiem, Nane, gdzie ty biegasz, że nie wiem. Kampisz, gdzie się kruczek, naprawdę. Leżysz gdzieś. Kto? A Ja? kto idzie? Ja nie. Na górze jest, dobra? Jezus, ale żek się zlęknął. Kurczę. W dokach są. Kaj w dokach, kaj. Dobra, mam go. No doki tam przy tym. Ale nie załatwił. Kurde, zaś mnie zlęknął.
Doki niżej, namek. Wszyscy są w dokach. Padosz, może pozamiatać? No. Znaczy ja tu Filipowi odpowiadam. Wiesz co, Filip, ja tak... Ja tam coś wiem, kaj kliknąć czy coś, ale... Tak, zresztą większość gier też nie umie grać, to... Koło oni są. Jest fajny, dobra. Ja w tym kupuję PS-a, FIFA, wszystko naraz. Pada wszystko naraz? No... Trochę w PS-a chciałem tego pograć, bo... Tego w PS-a grałem bardzo. Nie no, takiego nie podstawowego online, nie? FIFA to jest podstawa, no. Wiesz co, ja tak we Fifka, no... No, ja w FIFA będę grać. Teammate, Filip, dzięki, że wpadłeś. Na razie Filip, na razie. Ja by tam Fifka, ale kurde, to wiesz, to coś... Ja bym musiał posiedzieć, wiesz, od nowa się, znaczy w ogóle się nauczyć grać. Znaczy wiesz, na posiedzieć to bardzo długo musiałbyś posiedzieć, wiesz, bo to... No... FIFA to jest jak... Wiesz co, to jest co innego, jak na przykład ktoś tam miał PlayStation... Co za debil. PlayStation 3 i pykał, nie? Nie, no tak. Pykał już wcześniej. To co, Fornite czy co? Ja. Więc ja ci powiem, te kurde ludziska... Ludziska... O, wąski, siema. Ludziska jeszcze raz. Tu macie na fanpage'u. Ciupiemy po naszemu. Specjalnie jest do was post. Także zbierajcie punkciki. Specjalnie do was jest post napisany. Także zapraszam, wejdźcie se tam. Zapraszamy serdecznie. Ja. Dajcie tam łapka. Bajnanek. Tak. To co, idziemy tam? Nie wiem, czy wąski chce tu przyjść się pyknąć, czy co? Wąskiego to mogę ja pyknąć. Aha! Z wiatrówki. No. 888.pl. Grasz czy nie? Ciasty88.pl Ten, słyszysz, bo ja mam w opisie napisane GTA z widzami, nie? Aha. No i małymi literkami nie tylko, a wąski pisze Nanek, znajome to GTA. Milcz. Dawaj, wąska paruwo. No, wbijesz się, pyknemy. Dobra, to dawajcie, ja za 2 minuty wracam, okej? Gdzie ty zaś idziesz? On dopiero z dworu wrócił. Ty... No to co, to już się tam ogarnie w miarę i No. przychodzi. No, Nanek, podaj mi 5 minut. No. No idź, Trenia no. Ręczkowska, rozumiesz, jest sprawa. No idź. No. Dobra. Ja tu sprawdzam te aktywności. Jak to tu z tymi widzami jest? Czy wszyscy... O! Czy wszyscy... Tutaj tak spoglądam, no. No.
Filip, spoko. Filip, ty też przechodzisz na Twitcha? Na strumyki? Bo powiem ci tak, no akurat dzisiaj nie mogę porównać tych statystyk. Chociaż nawet bym mógł. Czekajcie. Jeszcze jedna rzecz się sprawdza. Nie to. Akurat wczoraj jakże grał, to było dużo ludzi. Znaczy, dużo było ludzi na Twitchu. A dzisiaj też jest do mnie 10 osób, to już jest dużo. Cicho. O, patrz. A popatrz. Dobra, jestem? Jesteś? No, jestem. Co, gramy dalej? Gdzie ten wąski? Nie wiem właśnie. O. O, shit. Nakiero, ja mam godzinę później zjeżdżam niż normalnie. O pierwszej mam szychta. Dobra, co tu wziąć? Taka zupa albo co? Kurde, co jak wylos, co dopiero mnie skasowali. Trzymaj się, Marek, trzymaj się. Ty fedrujesz, czy ja nie, ja je na przodku. W przodku robię. Ach, kałon tam leżał. Eldo, biegnij tam, nie wstydź się. No, na Discorda, tu macie linka z Discorda, także zapraszam. Jakby ktoś chciał kiedykolwiek, ja praktycznie cały czas go mam włączonego. Jakby ktoś tam chciał zagrać czy zgodać się. Bo szukam właśnie tutaj do widzów takiej chętnej platformy, jaka by się szło. O ty świnio. To tam spoko.
Co jest, Eldo? No. Halo? Myślałem, że ja będę. No halo, słyszysz? No coś, żeś się nie odzywał tak cichutko. Ale nas nie wiecie. Jak chciałem. Szpec, coś ty napisał, bo żech teraz tego nie poczytał. Rypie na Rydach, fes na Marcelu. Szpec, napisz jeszcze raz, bo nie wiem. Nie wiem, wąski do nas dobiją, czy co? No nie wiem właśnie. Dawaj to Saint Mary the Mount. What? A to? No dobra, niech będzie. No to ja wiem, Szpec, KWK Marcel Gruba, to ja wiem co to jest na Marcelu, wiem, znam ta kopalnia, znaczy znam, słyszał oni, ale co tam robi się? Tąpie, rypie. Ej, mi się coś spieprzyła kamerka. Czekajcie, no. O. Kurde, ściągło mnie tak na czerwono, jak nie wiem. Rydutowa Anna. Ale że co, że tam są tąpnięcia? No zdarza się to, no kurde, ja wam powiem też, że osobiście przeżył nie tąpnięcie, ale no, troszeczkę potąpało tam. Także Dobra, lecimy Danek. Też nas mało jest. oj ci powiem. No to co? Ja pierdolę, muszą wszędzie leżeć. W blokach tam dalej leży sobie jeden. I tak, trafiłem gościa i dalej żyje. To jest chore. Bo może to my gromy teraz w zombie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiesz? No, kurde, pieronie. Bym cię utrzaskał. O, kauni są. Nie wiem. 4. Na reszta weszli. Na z tyłu. Ach, nie zdążyłeś. Nie dałeś pozór. Ciekawe, Emil jeszcze je? Ale mnie ubił. Co za faja. Eldorado, uważaj, tam jest dwóch. Nie tu, tam. Albo było. Kurde, zabijemy go, zabijemy z miecza łapię. Filip, teraz lecisz bankowo? A widziałeś co ten? Co Banboy? Nie wiem czy Banboya kojarzysz. On se poszedł, rozumiesz, z naszym Patrykiem. Z Patrio se poszło na piwko w Gdańsku.
Bez naszej wiedzy. Ale dobra, jak lecisz, to trzymaj się. Eldo! Chodź tutaj. Tam nic nie ma. Już sam tu przyszedł Kurwa, przecież. zabił mnie. Gdzie cię zabił? Tam w wejściu. No taki to pożyje, no. Ajajaj. Och, wam powiem. Może. Ej, ja ci powiem, wiesz co, ja jakoś tak nie umiem, Eldo, tak samemu se nagrywać tych gameplay. Czemu? Czemu nie umiesz? Wy to nie idzie ci, czy... nie wiem. Nie, że fajnie idzie, po prostu do mnie ciekawi, jak na przykład na strumyk ktoś wpadnie i z zimną pogodą. No wiesz, no. Ale przecież, kurde, nagrałbym takie jakieś tam bajery po 20 minut czy coś. No wiesz, to czasem nawet też fajnie coś nagrać, tak wiesz, poza strumykiem, nie? No. Tak, chciałbym może nagrać ten... Tu mają respa. Absorber, czy jak się to nazywa. No, Bo tam troszeczkę żech pograł, ale... kurwa. Co nie szło? No, to tam już zaś... Oj, gdzieś wali do mnie. Nie idzie. Plecy, plecy! Ale nie idzie, ty snajper. Jest, skasowałem go. Bo oni z tamtej strony przychodzili. Schody, z prawej. Tu niżej. Nie ma nic. Tutaj byłem. Ale był wcześniej. No ta broń to mi się podoba. To jest ładnie idzie. FTG. No, FTG jest najlepsze na ulicy. Ale ja mam jakiś ten wariant jakiś, czy jak się to tam go do kuźwa. No tak, Barona pewnie masz. Nie. FTG. Plecy, co za świnia. No i powiem ci, że FTG jest dobre na hardcora, bo jest mocne i szybkie w miarę jest. To nie trzeba dużo walić. Kurwa, ci bez łuku wali. Ty pało świńsko w plecy? Ty normalnemu człowiekowi w plecy? Widzieliście to, jak że mu granatem w łeb piznął? Dobra, teraz. O, Stachu, siemanko, Stachu, siemanko. Stachu, ty jakoś kurde na fanpage'a nie wchodzisz? Nie napiszesz, jak tam zdrówko? Nie, ja se robię. Aj. Padło mi piękno flinta. O. Ajajajajaj. Jak po rodzinkach, no fajnie, nabyłek nowa klawiatura. Kurde. No i siadł. Na co to dobrze. To co jeszcze jedno? No, możemy, bo mi kurna wybiło internet, wiesz? Na chwilę. I to może, to przez to chyba, przez te serwery, wiesz? Mhm. No dobra, jeszcze wygramy. Tak, zawsze na ciebie.
No, Stachu, ci powiem, kurde. Piękna sprawa. No i widzicie, kurde, nie wiem czy to wina YouTube'a, czy czegoś, no ale na dwie platformy. Ja pierdzielę, co się tu dzieje? Jeszcze jakoś mucha mnie wkurza. Bez ucha. Wszystko przez ten restream. Ja, Stachu, na Twitchu też mam. No chciałem dzisiaj wejść na dwie platformy, ale kurna, no cały czas coś zaś się zaczyna, jest wieczór, zaś się coś zaczyna głupiego robić. Jak było wszystko dobrze, tak teraz zaś. Eldomek grali dłuższą chwilę, nie? I było było w porządku. wszystko w porządku. Nie wiem co jest. Ja pierdolę, ciągle to nie mam. Znowu mi nie wyszło. No już lepiej słyszysz? Kto kogo słyszy? Lepiej cię słyszę. No, bo tu jest zaś kurde tak godą z tym. Czekaj, albo jeszcze inaczej zrobię. O, teraz to też mnie powinieneś lepiej słyszeć. Elegancko, elegancko. Pięknie. No tu zamiast się skupić na grze, to tu rozumiesz, muszę patrzeć czy mi klatki nie spadają. Co to za plugastwo? Ja cię kręcę, co oni tu mają za broń? Ale dobra broń. Eldo, jakaś to jest? A, dupa, już jej nie mam. Czym strzelałeś? Co? Czym strzelałeś? Nie widziałem. No. Jakiś tam mocniejszy ten. Taki karabin maszynowy czy coś takiego. Mhm. Okej. Ajajaj. Spadochroniarze bym miał. A i po co się wróciłem? Tak mnie zabili. Ajajaj, no co jest grane, kurna. Ślepo amunicja. Jezu, ale zmarnowałem. O, dupa blada, to mnie w plecy przywalił, no kurna.
Z czego jutro stream? Nie wiem, czy jutro będzie stream, ale jak będzie, to z czegoś spróbuję coś tam zrobić. Wcześniej dam na pewno na Facebooka jakieś 10-15 minut przed strumykiem info. Także fanpage'a tam obserwować. Zapraszam na fanpage'a. Nana, gdzie ty jesteś? Mi kompania. Jak on nie zginął? Ale jaja. A do której stream? Stream rozumiesz jeszcze do końca tej rundy? Tam jeszcze chwila, znaczy nie, może chwila jeszcze tam saldo pogodome o pierdołach. Jak to było pierwej, Tak jest. jak się rozumiesz, wakacje brało kopoczyk i szło na pole kartofle kopać. No jak? No hopie. Jezu, ale mnie biją. O, sorry. Paskucimy się, dzięki. Ja tam spróbuję jutro tego Fortnite'a specjalnie do ciebie odpolić, ale zobaczę jeszcze jak to co tam życie przyniesie. Kurde, trafić nie umie. Ale to ładne stawić. No to jest kurwa śmieszne, kurwa. Tłukę kościa, kurwa, i nie ginie, kurwa. Że to taki hardcore, to ja pierdolę to. Użyłem się. Bardzo. Kurde, pierońsko mucha. Biją. Ty, a powiedz mi, Wąski, ty może będziesz wiedział, albo Eldorado, co jest, rozumiesz, z naszym ukochanym Auditionem? No nie wiem, nie wiem. Brał ostatnio chyba widziałem. Tak? Kamila był się spytać, żeby było. Nie rozumiem. Kamila trzeba było się spytać. Kamil był no. A, nie miałem okazji. Często grają. No. No, on tam coś tam, pamiętam, że tam jakoś ta robota buduje, czy co to tam on robi. Wąski parucha grać. Czemu zaś ten Teksas? Kuźwa. Nie lubię tego Teksasu. Bo tam jest pełno obciachu. I dup Teksas. Co ty kurwa pierdolisz? Słuchaj. You speak to English? Słuchaj gościu, nie chcę cię uświadomiać, że zapytałeś się o bardzo intymną sprawę, co ja dupczę. I wiesz co, tutaj się przyjęło, że jak ktoś się tak pyta, nie, to się mówi, odpowiada mu się tak szlangowo twoją starą. Aha. Rozumiem. No, także wiesz, jak tu się tak odpowiada twoja stara, nie? No. Także... Pan Emil, Massachusetts,
Ja. Słuchaj, pyta się mnie, kiedy tego God of War kończę. I powiem... I powiem ci, że... No. I powiem ci, że zaciskom, rozumiesz, no, krzesło, no, no, jak się tego do, Wartko, jak się tego do, żyć zaciszką, bo rozumiesz, o ty frajerze, kaunie. No wiesz, bo to trzeba wartko zrobić. Trzeba to wartko wszystko o pieronie, patrz, by mi kurde kulki szasko. O pieronie. O pieronie, rozumiesz. Ale pieron dobrze wiedział, że ja sam by na to sam do mnie strzelał. Pieroński gis. A ja słyszałem, Ja. ty jesteś sosnowca. A słuchaj, powiedz mi, czy ty masz jakieś dodatkowe ubezpieczenie na twój gibis? Tak, posiadam jakieś tam. Aha, no to... Nie, no to ci powiem, to wszystko wyjaśnione, tak. Janek, a powiedz mi, o co chodzi z tym sosnowcem, kurde molar? Co, bo nie słyszałem. O, Raven, siema Raven, już umiesz. Siemano Frita. Na kanale ciupiemy po naszemu amerykańsku. Na ciupim po naszemu. Ja, Andrzej. Janek, chodź, walisz go w ten cymbał. A kaś ty je? No, Amera... z tobą wyszłem górą. Ja, dobrze. Ja już chłopie od tego czasu to 3 razy kwiatki woniał od spodu. Ja to już chyba 4, wiesz, kurwa bać. Ale świna mnie. O pierony! O, zeżar tych kulek w pieruny. A kto mi za to zapłaci? Zaraz mu dole, kurwa, kulkę w dupę. No, chłopcy, róbcie szoty na Twitchu, bo tego rozumiesz nie ogarniesz. Ja. American Free. American Free and Tuning Śląski Stasiek Stodoła Tuning Styling. Tak, jo. No. Nie kupisz, nie zobaczysz. Nie, hopie, te wszystkie Janusze, hopie, z Ameryki, to od dupa rozczać. Pa, jak go wpadnie. No. Tak ci godum. Ta, op, Kiedyś to było. Piero, op. Pieron przed kopyta. Ja. A tyś go chyba go tam znosz, co? Kojarzę go. Był to taki jeden. Ja. Ale to Sztachu możesz cofnąć, wiesz? Bo ja nie wiem, czy wy to tam mocie, ale my sam hopie mamy tako. Tak, Stachu, No. cofnąć możesz. No, bo to je na Twitchu tam idzie cofnąć, wiesz? I tam możesz robić klipa. Możesz replaya robić. Ja. Replay. Ja. Pierunie kopytami się nakrył, obejrzyj go tam. Obejrzyj go tam, ja. Nie sadzą, kurwa, na stojąco. Opie. Chodź ty, kurde, ale... Ale z kopyta wjechał. No. Sztachu padł, to pierdzieli, rozumiesz? Jak on obejrzy, kiedy zazie u Nanka. Stachu, Ja. On be... gadaj. Słuchaj, on będzie... Replaya. Słuchaj, Eldo. Sztachu padł tak. Obejrzy się, co on tam padł. On padł tak. Jak Nanek tak gro na czyźwo, to on hopiesa bierze urlop i rozumiesz, będzie czekał, nie? I będzie czekał na live'y, bo on to musi hopie... On to musi obejrzeć, nie? Ja go rozumiem, Stacha, bo No. to powiedział, że małem. Ale tak! Nie no, tak. No. Słuchaj, to bo to... Co mówi, no.
Pierońskie samoloty. A oni mają w ogóle papiery na te samoloty? Bo u nas są w To Ameryce... nie wiem, czy na papiery to nie wiem, czy na samoloty mają. Kurwa, U nas są tak, to... No. A czy oni podatek zapłacili od tego? Podatek, kurwa, na moim nie trzeba płacić, No. ja nie wiem nawet. A ty No. jak u siebie? A u mnie to ja opie drożyzna, ja sam bez to przyjechał. Widzisz? No. To nie ma hopie. Już... Nie ma za darmo. No. A hopie, ja ci... No. Bez to rozumiesz, ja sam przyjechał i się na tydzień, no, tam na dół, no. Ja to pamiętam jeszcze, jak do Ameryki wyjeżdżałem w jednych skarpetach i w jednych klapkach. Bo takie... Słuchaj, bo takie złodziejstwo było, rozumiesz? Ja. Wszystko kradli. Piruny, No. no. Bo to rozumiesz? Ale... Rozumieć. Ja? Że oni, jak nie mają co jeść, to kit z okna. Kit z okna. A jak? No. Kit z okna. Ale teraz tylko daj. No. A daj donacja. No. Donację by dali. No. Tak, dobra. Nie. Nie, Oni potrzebują. widzisz to. A, widzisz to. No. Widzisz to. Raven nie jest trzeźwy, ja się ino wygłupiam. No i tyle. To było, no. A hopie, to pieruna. A czym to ma? O ty świnio. Pitbull mnie zabił. A świnia. Kaj tam szylosz. Ty oszuści. Chodź sam. Eldo, zabij go. Mam go, dobra. Ja? Mogę iść? Bierz, Nie możesz go. za nogi. Za nogi. Ty pieruński, Eldo, ty się ślepy. Ja ci wołał, kaź miał iść. Zabiłem go białego przecież. O, patrzcie, patrz. A i żeś kurwa przyświrował. Opie. Popisówę strzelił, no, czapku. Opie. O, jeszcze jeden. Czy... Co? Jeszcze jeden, czy kończymy? Niech ci będzie. Tam chyba wszyscy posikani, co? To trzeba, pamiętajcie, zmienić. Pójść się przebrać, jak posikani i tak dalej, bo tak nieładnie siedzieć. Ja bym No. przy takim siedział. Stanley widzę, że tam na... Czekaj, a mi w ogóle ta wiadomość nie pokazała się. Gdzie to, ej? O któryś ty mi dopisał? 11:10. O, burek. Patrz, ja tu na Twitchu tego nie widział. Tak jest, tak jest. Ja faktycznie była, dobra, pasuje. Ja nie był ciebie nikt tak blisko. Tak blisko. Tak blisko. Jo, nie był ciebie żaden. Nie dam na to. Słuchaj. Ja ci będę, wiesz, melodyjkę, ja ci będę melodyjkę, wiesz? Ale to ten. Gitarę wyciągnę zaraz, czekaj. Zabrali mi gitarę. Zabrali mi. To jest nic. A wszystko mi się to przypomniało. Mam sztegara, co się nazywa Vitala. I żeby go przezywać, to my wymyślili, że gitara, nie? Vitala, gitara. Zajebałbym gitarę, w tym marasie bym ją tłukł. No tak wyśpiewali. Tam, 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 tam. Weź namek, co my tu Halo, szczęść Boże, witam was, tu Max Golonkosz, Maszecz, Szuszecz, rozumiesz, iż przyszła relacja na żywo, bo rozumiesz, dwóch Polaków napadło bezdomnego i dali mu pieniądze.
Pieniądze mu dali i ten, rozumiesz, bezdomny zgłupiał i się haknął. No bo zgłupiał, no. Szalony. O, jako. O, pierona, o, już nie zabiłem go. Ja go... Teraz wiem, kto to Kajszro i Kaj wyływo. Romantyko song ja. Słuchaj, to wiem, to nie ma gańba, że ktoś ma wada wymowy, ty? Przecież żaden się tego nie śmieje. To rozumiesz ino ten. Było nią słychać. Pozdrów. Masze suszeć. Ja. No. Bo my wszyscy Amerykanie, to my są fajni. My mamy... Co mamy? My mamy... My nie musimy... Ale no... Moja piękna pogoda... Wszystko mam wielkie. Tak, jest wielkie, przerośnięte. Ale my w Ameryce mamy wszystko wielkie, godzą ci, wszystko wielkie. Wielko kukurydza mamy, wielkie lasy, wielkie auta, rozumiesz, wielkie syfy mamy, też mamy wielkie syfy na pleczach. No, słuchaj, ja ci powiem, jak mamy wielki kraj, to też mamy wielkie choroby, nie? No i też mamy taką publiczną chorobę, jak w tym, no. Ja, i przez to mamy wielkie szyfy, nie? Na pleczach i na brodzie. No, to wiesz, bo to... O ty świno, ale mnie ustrzelił. Obej. To murzyni przyjechały, wiesz. Cze? Jutro robimy powtórka. Ała. Pardon. Gdzie? No to poleci mi murzyn ściana. Murzyn? Nie mów tak, bo mi kurwa zamknął kanał. Tak się nie mówię. To jest, rozumiesz, przyjezdny z Afryki. Okej, czekolada. Nie, to też jest obrażone. No. Słuchaj, to rozumiesz tych wszystkich dyrektywów, to ja rozumiesz ino jem biała czekolada. Oho. Ja. Okej. Bo to je wiesz, to jest... Kamper, no. Kaj? No też, no w środku tam jest. Oho. Stefan siedzi, leży. Stefan. A ja ci, no. Słuchaj, dobrze, że sam nie ma Krystyny, wiesz? Bo ona by nos sam spol... No. Krystyna gdzieś tam siedzi. No bo ta pierona by nos, rozumiesz, spoliła gazem, nie? Bo to ta z gazowni. Ta, no, pieronie ta od Adama Małysza, wiesz, no. Bo on zawsze go do... No. O ty... O, nie, ustrzeliłem. No. No nic nie poradzisz, no. No co poradzisz, nie poradzisz, no. No taki kraj. No taki kraj, no. Bo u nas w Ameryce to jest inaczej, nie? No w Ameryce to jest, No. free for all. No, tam rozumiesz, masz taką maszynkę do ręki i pieniądze kręcisz i ci... No, a tam co ludzie, wiesz, pieniądze sami w domu robią. Ja. W stanie Massachusetts. Ja. To my sami. Ja? O. I rozumiesz, oni też bimberszami robią, ale to taki richtig. Było okropne.
Okropny ten bimber. Taki siarczysty. Czysty bimber. Siarczysty, ciulu. Siarczysty. Ja, opie. O, to. Jak możesz... Słuchaj, podobno wszyscy rozumiesz, to piją, co mają wielkie dziury w zębach, nie? I płuczą to w gębie, nie? Bo to niby lepiej włazi. Co ty gadasz? No, Słyszałem. no to i w Ameryce takie rzeczy. Muszę moim kolegom w stanie powiedzieć. A powiedz, Duże dziury. no, O, widzisz. Lubię dziury wbijają. Do lekarza wydają. A tutaj widzisz. bo u nas jedyna dziura to jest, rozumiesz, dziura budżetowa. Aha, No, tak. Och, ci powiem, muszę kiedyś taki odcinek nagrać. No. Miela to jeszcze trwa. Dobra, już. Oj. Dobra. Ładny wynik. O, piękny wynik. O, no buja. O, aż ty go tam, hopie, wyciągnął, Piero. American style. Ja widzę. Ja Od tyłu. understand. Ja wszystko understand, ja. No, Ja. tyłu. Dobra. Tyłu. Czekaj, dobra. Ja to gasza ludziska, bo się muszę owijać do roboty. Także dziękuję serdecznie za dzisiejszy live. Czy jutro będzie jakiś strumek? Zapraszam serdecznie na fanpage'a, na Facebooka, ciupiemy po naszemu. Chyba najlepiej jak wam... Albo nie, jest dobrze. Tak. Ja wam to tak zrobię. Aha, tu jest grupa na tym, ale dobra. Tak wam linka rzuca, proszę bardzo. Możecie wpisać Nanek 2386, już tam wleziecie. To zapraszam was tam. Tam wam dam informacje, czy coś wyda grow, czy nic. Także panie Eldorado, może się pan po amerykańsku pożegnać? Dobrze. Chciałem się z państwem pożegnać. Do jutra. No, Bye. dobra. Trzymajcie się. Do jutra. See ya. I see you. See ya, Olto. Ja. Trzymajcie się. Cześć. Cześć. Koniec strumyka. Dobranoc.